ʻAna fanongo ki he lotu ʻa e fefine ko eni ko e uitou. Fakaʻita maʻu pē ia he lotu ʻa e fefine naʻe fai. Ē? Tama ko eni, pea ko Sēmisi. Haʻu Sēmisi ki he lotu ʻa e fefine ko eni ʻoku fai ʻene lotu ʻana he ʻōlita. Pea ko e lotu ia ʻoku longoaʻa, pea haʻu Sēmisi ʻo fanongo ki he lotu ʻa e fefine. Pea ko e hā e lotu ʻoku fai, lotu ʻa e fefine, fakamatala, vesitapolo, ko e temata, ko e onioni, ko e hā fua. Pea haʻu pē ʻa Sēmisi ʻo tuʻu ʻo fanongo. Ka ko e fefine motuʻa ko eni, ko e konifelenisi, ko e ngaahi kona ʻoku teuteu ke fai. Ko e hā e paʻanga ia ʻaʻana. Ko e ngaahi ko e uitou. Ko e meʻa pē naʻe fai ko ʻene haʻu pē ki he ʻōlita, ʻo lotu pē ʻo ʻave ki he ʻOtua ʻene ngaahi fiemaʻu ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ou fiemaʻu ki heʻeku pola. Fakamatala kotoa e meʻakai, vesitapolo, ko e moa, ko e hā fua ʻene meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Ko e meʻa fefine motuʻa ʻa e ui ko ia ʻo tala ki he ʻOtua. Ko e haʻu ʻa Sēmisi ʻo fanongo ki he lotu ʻa e fefine motuʻa, ko e ke sai ia ki ai. Longoaʻa. Pea ko e pō Falaite ko eni, ko e haʻu e fefine ʻo fai ʻene lotu, pea ne tangi ki he ʻOtua, ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u ngāue. Kuo mate hoku husepāniti, kuo u haʻu ʻo kole atu kiate koe. Foaki mai ha meʻakai ke ngaohi ʻaki ʻeku pola. Pehē leva ʻe Sēmisi. Te u feinga ke taʻofi e fefine motuʻa ko eni, ʻoua te haʻu ʻo lotu longoaʻa, kae lava ke u haʻu ʻo fai ʻeku lotu. Haʻu Sēmisi ʻo nofo mei mui ʻo fanongo ki he lotu ʻa e fefine. Pea pehē leva ʻe Sēmisi, te u taʻofi e fefine, ʻoua te haʻu ʻo fai ʻene lotu pehē. Fanongo ʻa Sēmisi ki he lisi ko ē ʻa e fefine motuʻa, hiki he laʻi pepe. ʻAlu ʻa Sēmisi ʻo sōpingi kotoa mai e ngaahi fiemaʻu ko eni ʻa e fefine motuʻa, faʻo e fuʻu puha ʻe ua. Ko ʻene haʻu ʻo fai e lotu ʻa e fefine motuʻa, pea tuku e ongo fuʻu puha ʻi tafaʻaki. Pea ko e lotu ʻa e fefine motuʻa, ne sio hifo e ongo fuʻu puha, fonu. Ngaahi meʻa ko ē naʻe lotu ko ē ki ai, ko e faʻo he puha. Hiki ange e nima ʻa e fefine motuʻa, mālō Sīsū hoʻo tali lotu. Pea pehē ʻe Sēmisi, ʻikai, ʻikai, ʻikai ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ku ʻomai ke ʻoua naʻa ke toe lotu longoaʻa. Talaange ʻe Sēmisi, ʻOtua, fefine motuʻa, fakafetaʻi kiate koe ko e moʻui ʻa Sēmisi, ʻoku fakaʻau mai ai ʻeku fiemaʻu. Haleluia. Ko e fili eni ʻa e fefine motuʻa ko ʻa Sēmisi ko e fefine motuʻa. Meʻangāueʻaki pē ʻe he ʻOtua e moʻui ʻa Sēmisi ke hā? Ke fakafetaulaki ki heʻene ngaahi fiemaʻu. Fakafetaʻi. Yes. Ke ʻilo e meʻa naʻe fai ʻe ʻApisalome ki heʻene tamai ko Tēvita. Naʻa ne hanga ia ʻo fai e meʻa ke hā? Ke ʻiloange ʻe Tēvita ʻene meʻa ʻoku hā? ʻOku fai. Haleluia. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa Tēvita, naʻa ne toe hiki ʻa Tēvita ʻo toe māʻolunga ange. Naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa Tēvita ʻo toe lahi ange. ʻIlo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fehangahangai pea mo ia, ʻoku ʻikai taumuʻa e ʻOtua ke ke kovi. Sēnesi 50:20, talaange ʻe Siosefa ki hono fanga tokoua, fanga tokoua, fanongo mai kiate au. Neongo naʻa mou palani ke tāmateʻi au, neongo naʻa mou palani kovi kiate au, ka ʻoku liliu ʻe he ʻOtua ke sai, ke lelei, ke haʻo fei, ko hiko ai, ko kimoutolu. Haleluia. ʻĒmeni. ʻOua te ke foʻi he lotu. ʻOua te ke foʻi he ui ki he ʻOtua. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi sēniti ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua ke hā? Ke fakafetaulaki atu ki hoʻo fiemaʻu. Haleluia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Talamai ʻe Tēvita, naʻa hili ʻeku lotu, pea tokoto hifo ʻo mohe. Ko Sihova, ko ia naʻa ne hanga ʻo tokoniʻi au. Kātaki ʻe kau taha ʻo pē ki ʻolunga. Talamai ʻe Hepelū vahe 4, veesi hono 15 pea mo e veesi hono 16. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai. Naʻe ʻahiʻahi tatau ia he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ia tau haʻu mālohi ai ki he taloni ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tau maʻu ai ʻene ʻaloʻofa, ʻilo ai pea mo ʻene ʻofa, ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai kiate kimoutolu. Kāinga, ko e lotu, ʻetau fakahā ʻetau tukulolo Tau fakafalala ki he ʻOtua. Lahi e kakai ʻoku fou he palopalema, fou he faingataʻa. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e tali, ifo e mate. Sai ange ke māvae e fāmili. Sai ange ke ʻalu ʻo toʻo ʻeku moʻui. ʻIkai ke toe ʻilo ʻe au ko e hā e tali. Taha e tangata palani naʻa ma talanoa kuo ʻosi he ngāue. Talamai kiate au, taʻu ʻe 20 ʻeku mali, fānau ʻe toko tolu. ʻOsi e taʻu ʻe 20 ma takitaha maʻana. Ko e nofo taʻemali he taʻu ʻe 10. Pea ko ʻeku mali he taimi ni ko e taʻu ʻe 17. Ko e taʻu ʻe 17 naʻa ke vete ai mo hoa. ʻIkai ke u ʻilo au pe ko e hā koā e tali. Fē ngaahi meʻa kuo fehangahangai meʻa ko ia. Kuo mole ʻeku ʻuluaki ʻofa, kuo mole ʻeku tui ʻaʻaku ki he ʻOtua. Ko e ʻikai ke u toe lotu au. Naʻa ku vahevahe ange ki he tokoua ko eni ʻa e Saame hono tolu. ʻA e meʻa naʻe fou ʻa Tēvita, neongo e kona hono loto, neongo e uho ʻa e mamahi naʻe fou ai. Talamai ʻe Tēvita, ko e taimi lelei taha ia ke u lotu ai ki he ʻOtua. Ko e ngaahi tauʻatāina ia naʻa mau ʻalu fakataha ki Saione. Naʻa mau hiva e ngaahi saame. Ko kinautolu pē heni ʻoku nau toe hanga ʻo fakamamahi. Ka naʻa ku lotu ki he ʻOtua, te ne hanga ʻo tokoniʻi au. Neongo e kāpui au he toko mano e kakai, heʻikai te u manavahē, heʻikai te u ilifia. Neongo e ʻeveʻeva he teleʻa e malumalu e mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi ʻe taha. ʻOku ne teuteu he ʻao hoku ngaahi fili ʻa e keinangaʻanga. ʻOku ʻikai ko e palopalema, ko e ʻosiʻanga ia e moʻui pe ko e tali ia. Ko Sīsū ʻi he ʻaho ko eni. Hoko ʻa Sīsū ko ho ʻOtua. Hoko ʻa Sīsū ko ho Tamai. Hoko ʻa Sīsū ko e maluʻi kiate koe. Kuo pau ke ke hoko koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kae hoko atu e maluʻi ʻa e ʻOtua kiate koe. Sione vahe 1 veesi hono 12, ka ko ia kotoa pē naʻa ne maʻu ia, foaki kiate kinautolu e mafai ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ʻoku ke hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua, te ke ʻilo ko ho Tamai ia, ko ʻene maluʻi, ko ʻene tokanga, ko ʻene tauhi ʻo kiate koe ia. Haleluia. Kau hiva, nau hiva mai pē ʻa e hiva ʻe taha ʻi he efiafi ko eni. Naʻa ko koe ia he efiafi ko eni. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku fou ʻi hoʻo moʻui pea ʻikai ke ke toe ʻilo koe ko e hā e tali, ʻikai ke ke toe lotu koe ia, ʻikai ke ke toe ʻave koe ki he ʻOtua. Mahalo pē naʻa ko ʻetau lotu he ʻaho ni ʻo fakatatau pē ki he meʻa ʻoku sio ki ai e tangata, ki he meʻa ʻoku hoko he ʻātakai, ki he meʻa ʻoku fanongo ki ai hota telinga. Ka ʻikai ke ta sio he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Koeʻuhi ko koe pea mo au. ʻEne tau tuku pē mei he mate ke fakatonuhiaʻi koe, ko hono foha, ko hono ʻofefine koe. ʻOku ʻatā pē ʻōlita he efiafi. Heʻikai ke lōloa e fakaafe. ʻI ai ha taha pē, kaungā lotu fakataha pea mo au, ke fiemaʻu ha lotu ʻi he efiafi ni, ʻoku fie lotu atu kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Haleluia. ʻOku ʻi heni e ʻOtua.